il y a 11 ans, déjà, nous nous sommes dit oui, non pas pour la vie, mais au moins pour essayer de voir où cela pourrait nous mener. C'était notre premier engagement. À partir d'aujourd'hui, rien ne va réellement changer. Car notre mariage n'est ni une finalité, ni un commencement. C'est la continuité de notre histoire. Je ne sais pas si c'est la plus belle, mais une chose est sûre, c'est qu'elle est ma préférée. Et durant le reste de notre vie, dans les moments difficiles, dans les disputes, dans les moments de doute, je veux que l'on se souvienne de ce jour. De ce jour où nous nous sommes mariés. Jonathan, je ne te promets pas d'être la meilleure épouse, mais je te promets de continuer à t'aimer, jusqu'à en partageant mes desserts. Promis de façon plus équitable. De continuer de te soutenir dans les moments difficiles et les moments d'injustice. Je veux continuer à t'emmener aux urgences quand tu te casses le pied au badminton. Je te promets de te faire rire, de rendre tes journées plus belles, de t'aider à réaliser tes rêves. Tu es mon sourire, ma carte chance, celle que l'on garde toujours auprès de soi pour ne pas la perdre. Ça y est, le grand jour, il est là. Nous avons enfin pu nous dire oui. Profite, hein. Sourire quand t'es marié, c'est que les premiers mois. Ça va pas durer. Tu sais, tu viens à la maison comme ça. Tu sais de quoi tu parles pour ça. Je me revois encore quand je venais te chercher au lab avec ma super R21. Quelle classe on avait là-dedans tous les deux. Qui aurait cru que nous allions vivre une si belle histoire ensemble? Santé! En ce jour, je te le dis, tu es ma confidente, ma femme et surtout l'amour de ma vie. Je t'aime plus que tout. Tu as rempli d'amour le cœur de Sego. Nous sommes heureux de t'avoir dans notre vie. D'avoir vécu tous ces bons moments et de vivre encore ces bons moments comme aujourd'hui. À 17 ans, tu écris un prénom à l'intérieur de tes cahiers, Jonathan.
beaucoup de chance d'avoir une fille. Et puis, je pourrai jamais oublier tous nos fous rires, notre complicité, nos désaccords parfois. Mais ça, on peut juste en rigoler. Merci pour tout ça, Ségolène. Je t'aime fort, ma chérie.